Республикӑра паян 150 пин ытла шкул ачи вӗри апат тӳлевсӗр ҫиет. Кунта пуҫламӑш класра вӗренекен пур ача та кӗрет, ҫавӑн пекех сахал тупӑшлӑ та нумай ачаллӑ ҫемьесенче вӗренекенсем те. Мӗн ҫитереҫҫӗ-ха паян пӗлӳ ҫурчӗсенче? Ҫакӑнпа сывлӑх сыхлав ӗҫченӗсем те, ашшӗ-амӑшӗ те кӑсӑклансах тӑраҫҫӗ. Хальхинче вӗсем Шупашкарти 31-мӗш шкулта пулчӗҫ. Тутлӑ шӑршӑ сӑмсана кӑтӑклать. Купӑста салачӗ, яшка, макаронпа котлет, кӗсел, ачасен кӑнтӑрлахи апачӗ. Ачасен паян апат тата та лайӑхрах анать. Ара хальхинче вӗсем мӗн ҫинине ашшӗ-амӑшӗ те тутанса пӑхать-ҫке. Мӗн ҫитереҫҫӗ, температура режимӗ, апатланмалли график пур е ҫук, тути еплерех, Тӗрлӗ енлӗ тишкереҫҫӗ вӗсем. Шкулти тутлӑхлӑ апат ачасен сывлӑхӗшӗн те усӑллӑ. Ӳсекен организм валли менюна тӗрлӗ ҫимӗҫ кӗртмелле. Вӗренекенсене мӗн ҫитерессине кашни 12 кунран улӑштарса пыраҫҫӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ шкулсемпе ача сачӗсене апат-ҫимӗҫпе тивӗҫтерессине централизацилеме йышӑннӑ хыҫҫӑн ирхи тата кӑнтӑрлахи апатсен пахалӑхӗ те ӳснӗ. Паллах, вӗренекенсем валли меню хатӗрленӗ чухне ашшӗ-амӑшӗн сӗнӗвне те шута илеҫҫӗ. Ку вӗренӳ ҫулӗнче Шупашкарти 115 ача садӗнчи тата 55 шкулти ачасене вӗри апатпа тивӗҫтереҫҫӗ. Пӗрремӗш, тӑваттӑмӗш классенче пӗлӳ пухакансем тӳлевсӗр апатланаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех тата 771 ача та ҫак ҫӑмӑллӑхпа усӑ курать. Вӗсем сахал тупӑшлӑ е нумай ачаллӑ ҫемьесенчен. Пуҫламӑш классенче вӗренекенсен ирхи апат хакӗ 25, кӑнтӑрлахи вара 65 тенкӗпе танлашать. Пиллӗк 11-мӗш классенче вӗренекенсем ирхишӗн 30, кӑнтӑрлахишӗн 72 тенкӗ тӳлеҫҫӗ.